Ne ouie ket komz galleg James galleg, james galleg, ye ouie lâr oui pe non, ha setu tout. Bon. Bez zo traoù am eus klevet ur wech hepken, ur wech, a zo chomet sanket don em fenn. Oa un deus on bet spontet peogwir 'na hi kontet an dra met n'eo ket din e lâre an dra-se peogwir me ne oan ket nemet un draig fall bon oan oan sañset bout hanter-gousket bon ha e gonte traoù met ne oa ket evit dimp met me a selaoue. Ah ha 'neus kontet istor ar c'had wenn hag an dra-se zo chomet 'ba ma fenn a zo chomet zo chomet 'ba ma fenn betek bremañ c'hoazh e welan ar c'had wenn-se o fringal hag o zailhat. Ha e oa tont deus ur mod lâret une veillée mortuaire. An den oa marvet ha e oa chomet da lâret pedadennoù ha war-dro peder eur deus ar vintin e oa tont an dro ha gwelet ganti ar c'hadouen met un bras tient-tient ha brav ha daoulagad ruz hag a zistroe war e zu ha ma mamm-gozh a gonte ah lon ifern ah pas a lâre ar c'hadouen n'on ket ul loen ifern, ul loen purgator. Ene an den marvet. Oh! Ha hi da douiñ met me me grede, me grede an afer ha me c'houle ganti ha neuze e oa souzet hein, me c'houle ganti met me mamm-gozh n'en tra. Met al loened ne bregont ket. Ha ma treuzwar-me ar c'had-wenn-se a brege. Ha me oa souzet peogwir ma zad a c'hoarzhe, ma zad-kozh a c'hoarzhe, ma mamm a c'hoarzhe, ma mamm a c'hoarzhe. Met hi zo c'hoar goap deus piv? Ha ma treuz, an dud a zo o c'hoarzhin a ra goap deus ma mamm-gozh ha se n'emañ ket brav. Bon.